Bon, je suis désolé, je suis un peu en retard. Oh, pas de souci, madame. Moi, je vous attendais avec impatience. Ah oui? Oui, j'ai même mis des fleurs sur votre bureau et un café sans sucre comme vous aimez. Bah dites donc, merci. Mais de rien, madame. Je suis désolé, je me suis habillé un peu rapidement aujourd'hui. Ah, mais vous êtes magnifique. Mais par contre, je me suis maquillé un peu à la hâte. Ah non, et en plus, le rouge à lèvres sur vos dents, ça donne un genre. Ah, j'ai oublié les copies du contrôle. Ah, c'est dommage. On l'aurait fait avec grand plaisir, madame. Bon, bah c'est pas grave, on va corriger les exercices. Qui va aller au tableau? Moi, choisissez-moi, madame. Ah bah pour une fois que t'es volontaire et que tu dors pas en cours. Ah, je dors pas, je réfléchis profondément. Bah regarde, moi aussi je réfléchis profondément. C'est moi! Très bonne imitation, madame! Mais pourquoi tu rigoles? C'est pas drôle. On s'en fiche, je rigole, c'est le conseil de classe ce soir. Ah oui! Excellent! Madame, vous savez que vous êtes notre prof préféré? Ah oui, vous le pensez vraiment? Même si vous avez mis aucune note au-dessus de la moyenne depuis le début de l'année, vous êtes génial! Ah bah ça c'est vraiment gentil! Ah mince, ça va être la fin du cours. Madame, vous pouvez nous donner des exercices pour la prochaine fois? Bah dites donc, vous êtes vraiment une classe super! Bon, on a cours de quoi après? Histoire géo. Ah, je peux pas le voir ce prof. Bonjour à tous, vous rentrez? Ah! Mon prof préféré!